como el de la otra vez. Esta es la segunda parte del otro video. Es que se nos termina muy pronto. Miren, así les va quedando. Batan nada más para que se les vaya, para que se les vaya haciendo como más bien, como para que vaya formando la textura que tienen los slimes. Es que este tiene detergente líquido y como es resbaloso, pues por eso está así, pero si le ponen, miren, ya la vamos a ir amasando con las manos y se va a ir haciendo. Si sienten que les queda muy espeso, así muy aguado, échenle más pegamento. Y listo. Agítenle un poquito más. Y así les queda. Bueno, bye. Bueno, denle like y suscríbanse. Bye. ¿Me lo puedes? Bye, chorros. Bueno, bye chicos. Bye. Suscríbanse y activen la campanita.